Bod wedi. Diwrnod. Pwy wyt ti? Chloe ydw i. Sut mae tywydd heddiw? Wait, sut wyt ti? What is it? Sut wyt ti? She said, pwy wyt ti? Sut wyt ti? Dwi'n... Dwi'n bendigedig. Ask Chloe now, sut wyt ti? Sut mae tywydd heddiw? Sut wyt ti? I said sut mae tywydd heddiw. You need sut wyt Well, ti? answer him then, Chloe. Sut mae tywydd? Sut mae tywydd heddiw? You didn't say it though. Don't worry. Ma... Dwi'n ben... Say so. Sut mae tywydd heddiw? Mae hi... Sut mae tywydd heddiw? Mae hi'n haul. Da iawn.